បាទខ្ញុំបកណាខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំបដិជនគ្រប់ប្រងជាទីគ្រប់សក្ការៈសូមលំអងកាយគ្រប់ជម្រាបសួរសម្តេចលោកជំទាវជាទីគ្រប់លោកកំពុងខ្ពស់និងសូមជម្រាបសួរអាដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីគ្រប់និងជាទីរាប់អានបាទនៅក្នុងគណៈពេលថ្មនេះគឺនីតិវិភាកព្រឹត្តិការណ៍សង្គមរបស់យើងក៏តែងតែវិលមកជួបលោកលោកស្រីនៅនាងកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិទៅតាមពេលវេលានិងម៉ោងដែលបានកំណត់ផងដែរហើយនៅក្នុងព្រឹត្តិការណ៍រាត្រីនេះអ្វីដែលសំខាន់គឺកម្មវិធីរបស់យើងក៏នឹងលើកយកតកតងទៅនឹងព្រឹត្តិការណ៍នៃការបោះឆ្នោតក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់ដែលប្រព្រឹត្តទៅកាលពីថ្ងៃទី3ខែមិថុនាឆ្នាំ2012នេះហើយដែលបញ្ចប់នៅថ្ងៃម្សិលមិញនេះផងដែរដែលកម្មវិធីរបស់យើងនឹងលើកយកមកបង្ហាញជូនជុំវិញព្រឹត្តិការណ៍ទាំងឡាយទាំងពួងនេះហើយអ្វីដែលសំខាន់គឺបងប្អូនរួមជាតិជ្រាបហើយថាក្រោយពេលដែលលទ្ធផលនៃការបោះឆ្នោតគឺថាបានប្រកាសជូនទៅដល់សាធារណជននេះក៏យើងឃើញថាគណៈបកនយោបាយនានានៅកម្ពុជាជាពិសេសដែលយើងរាប់បានថាជាគណៈបកដែលទទួលបានផលនោះគឺក្នុងនោះគឺមានគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដែលទទួលបានអាសនៈគឺថាទាំងស្រុងតែម្ដងទូទាំងប្រជាណាចក្រកម្ពុជាដែលមានសម្លេងគ្រប់គ្រងនោះច្រើនលើសលប់ហើយទី2នោះគឺគណៈបកសំរងស៊ីនិងទី3គណៈបកសិទ្ធិមនុស្សក៏ប៉ុន្តែចំនួនអាសនៈហ្នឹងគឺថាដាច់គ្នាឆ្ងាយមែនទែនតែម្ដងអញ្ចឹងនេះគឺជាព្រឹត្តិការណ៍មួយហើយអ្វីដែលជាសកម្មភាពនៃការបោះឆ្នោតនេះរហូតមកដល់ថ្ងៃរាប់សន្លឹកឆ្នោតក៏យើងឃើញថាគណៈបកនយោបាយនីមួយៗរួមជាមួយនឹងអង្គការដែលឃ្លាំមើលការបោះឆ្នោតហើយក៏ដូចជាអង្គការផ្សេងៗដែលចូលរួមក្នុងការសង្កេតការណ៍ហ្នឹងក៏បានអះអាងនិងបង្ហាញអំពីលទ្ធផលដែលអាចនឹងទទួលយកបានផងដែរជុំវិញដំណើរការនេះហើយក្នុងរាត្រីនេះតកតងទៅនឹងព្រឹត្តិការណ៍នៃការបោះឆ្នោតនេះផងដែរកម្មវិធីរបស់យើងក៏បានអញ្ជើញលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនដើម្បីចូលរួមបំភ្លឺជុំវិញព្រឹត្តិការណ៍នេះជូនទៅដល់ជនរួមជាតិក៏ដូចជាបងប្អូនក្នុងការពិចារណាផងដែរបាទបាទជម្រាបសួរលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនបាទបាទជម្រាបសួរលោកសាស្ត្រាចារ្យបាទសូមអរគុណលោកបណ្ឌិតបាទឥឡូវនេះយើងឃើញថាដំណើរការនៃការបោះឆ្នោតក៏ដូចជាការរាប់សន្លឹកឆ្នោតនឹងឃើញថាបានបញ្ចប់ដោយបរិបូរណ៍ហើយហើយយើងឃើញថាគណៈបកនយោបាយដែលឈ្នះនឹងក៏កំពុងតែរៀបចំការងារបន្តពីអាណត្តិមុនហើយសម្រាប់គណៈបកដែលទទួលបានអាសនៈតិចតួចនឹងក៏គេកំពុងតែរៀបចំដំណើរការចូលបម្រើការងារនឹងក៏ផងដែរអញ្ចឹងតាក់ទងទៅនឹងព្រឹត្តិការណ៍នេះបើតាមការសង្កេតពីកម្មវិធីរបស់យើងបើយើងឃើញថាក៏មានប្រតិកម្មតិចតួចពីគណៈបកប្រឆាំងជាពិសេសគឺគណៈបកដែលមិនទទួលបានការគ្រប់គ្រងទៅតាមគោលបំណងរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងក្នុងនាមលោកបណ្ឌិតដែលជាអ្នកឃ្លាំមើលនិងចោះសង្កេតការបោះឆ្នោតនេះផងដែរនោះតើលោកបណ្ឌិតមើលឃើញយ៉ាងម៉េចបាទបាទអរគុណលោកសាស្ត្រាចារ្យជាដំបូងចង់ជម្រាបជូនបងប្អូនជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរឲ្យបានដឹងថាជាស្ថានភាពវិជារបស់យើងក៏បានចោះសង្កេតការជាផ្លូវការស្នើតាមរយៈស្ថាប័នជាតិយើងគឺកោជបគឺយើងចុះសង្កេតការមិនមែនតែត្រឹមតែថ្ងៃបោះឆ្នោតទេគឺរយៈពេល20ថ្ងៃគឺមុនថ្ងៃឃោសនាបោះឆ្នោតរហូតដល់ឃោសនាបោះឆ្នោតរហូតដល់បោះឆ្នោតទៅទៀតបាទអញ្ចឹងសង្កេតការរបស់យើងនេះគឺយើងសង្កេតការលំអិតស៊ីជម្រៅដើម្បីផ្ដោតទៅលើដំណើរការបោះឆ្នោតថាតើចំណុចវិជ្ជមាននិងអវិជ្ជមាននៃដំណើរការបោះឆ្នោតហ្នឹងវាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងចលករណាខ្លះគឺគោលការណ៍របស់យើងយើងធ្វើខុសពីគណៈបកនយោបាយនិងអង្គការ NGO មួយចំនួនដែលគេផ្ដោតតែរឿងអត់ប្រយោជន៍ដែលអត់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងចលករពាក់ព័ន្ធចលករដែលជាតួអង្គពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការបោះឆ្នោតបាទយើងមិនមែនផ្ដោតតែរឿងបច្ចេកទេសនៃការរៀបចំដែលជាសមត្ថកិច្ចរបស់កោជបនិងរចនាសម្ព័ន្ធកោជបរហូតដល់ថ្នាក់ឃុំសង្កាត់ប៉ុណ្ណោះទេយើងសង្កេតតាំងពីលក្ខណៈសម្បត្តិនិងការយកចិត្តទុកដាក់របស់ចលករនានាដែលពាក់ព័ន្ធនឹងដំណើរការបោះឆ្នោត
chia bì xe cái nạn bạn dấu bài nâng và chia bộ rốt nít sống khăn nà bà chia thật bà tái thử như thế nâng và chia bộ rốt bà ớt như thế bà chia bộ rốt đa thật bà tố sử tháp bán như thế mạch thật thơ bà chia thật bà tái thơ cùng nít thơ lo chuyện hay thật nâng chia ca bà miên xa dấu bài thật cái nạn bạn dấu bài nâng ân dấu nâng như ca bà chăng bà chăng nì dây em bìm nà ca bà chăng bà chia thật bà tái mình cua bắt đầu tờ rương sự tháp ban và chạy tê riệp trong cả bảo chân áo tê thật bắt đầu từ lưu tu ông cho là co dùng khăn ở tây tiết cứ cần nặng bạn nhiều bài nâng chia bộ rộn trả chân áo bà chứ mùi thế nó có những bắt đầu từ lưu tháp ban miên sự mặt cách ở tây tiết để bẹp bọn thật nâng ca nghĩa chứ mùi nâng ca bảo chân áo miên tầng cầm lăng xoắn thì sóc ca phía dân đập thân hóa hai nâng nẹ ổng kết ca bảo khả nặng bạn thiện rùm tên nẹ đầy châu rùm chia kháng bỏ miên chiết ổn ra chiết, nâng nặng kết cáp xanh xanh tiền. Nhưng chân ca đại dương bị nứt mưa khơi bập chúc bạc nơi khăn ông đầm ná ca bỏ chân áo cho mình lùm ất tờ rương khô xa nào tới dùm trong phần chạm bị đầm ná ca tu tơ này ca bỏ chân áo rồi hốt đó thằng ngày bỏ chân áo nâng thằng ngày màu người rộp xa lật chân áo cứ lật tờ phòl xa rộp tầng ọ cứ chỉ lật tờ phòl đo lọ ọ bỏ xa chiên ca bỏ chân áo mồn mồn. Bia thả lo bà xá, dừng bắt đầu từ lưu tích tập hiệp chân hạn. Thì mùi tích tập hiệp tu tớ nây bà chạy kỳ tế hiệp chóm đại chiến sử mạng tư cách là bác cô chô bó nâng ra chân án xâm phó nâng bác cô chô bó. Bà. Sử mạng tư cách hiệp chóm cứ kết ca bà chạy kỳ tế này ca hiệp chóm ca bó chân áo cứ là ó hay chỉ ca sát chùm niên nhằm trong bà chạy thá. Cô cho bó rưu cả nạng cam ca chết điệp trong ca bó chân áo dưỡng bàn tờ tuôn thu được kết chì ông ca tờ tuôn tục ca điệp trong bà chạy tê ca bó chân áo nâng tăng bì chân năm mùi bòm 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 bấy là hốt đỏ lỡ dừng khuyên tha miên ca thân nặc chùm niến hai bì ca bó chân áo mùi tờ ca bó chân áo mùi bàn thu ca cài lầm o căn tờ bà xa là ưng xùm rùa tờ đó bà chìa bọt mà chạy chân áo xùm rùa tờ đó cái nặng bạn nhiều bài đầy bà gồm chơi là hốt ai xâm rộp xâm rùa nơi ca khoanh cầm nứt biện xâm đấy tùm nó hả viên bạc nâng bạc để tiết nó đôi chân này là hốt đó ai đa tôi chỉ nhẹ xâm rộp xâm rùa bà góp đôi bà sức tập hiệp để phía kỳ thằng xong khang từ thua dạo bản hai chùm nói ni hai để khiêm trong chạy tha bà chia thật bà tái vì thấy chạy khi nê tình nâng ca nghe xâm mặt tạc cách mình ai tự lẹp mình túc khóc xâm mặt tạc cách t đại thì chứng sờ róc máu cô cho bò nâng ra chân áo sầm bòn bọc luôn xong bàn cho từ cướp mua là than nằm chấm riết chung chia bớt dương miên cầm càng nghe bò dương prám cứ chật lạt nhóm cho tổ chấm môi sạ sự vật nhóm nẹt tiết cứ chật lạt tu tàng vật tế nâng buôn cầm tiết cứ mà cầm chật lạt bay khai cầm thầm thầm cứ dương thưa mà phơi thằng ngày chiến dương cho tới dương khơi cáp sắp sai rồi bác cô chỗ bó tiếng bạc đa tiếng cạch đa bó là miên lặng lặng cứ thư lõ nà tự đó trong quặn mọt nhớ đại khá miên quần thai chân dây ta khliết chăng ai bị ti vừa chung chún rồi hốt đó phơi toal phung môi đồ miên phơi toal còn miên bạc đa bạc chì bó là miên đọc dì bó rọt khám ai đây được chứ nè khá miên ở vấy để trái cho bác căn thà cô chỗ bó sắp sai bó là miên ọt bàn tù lùm tù lý nhẹ rư có ân dấu na mùi, rư có nặng bạn nhu bài na mùi để cho bà căn thà cô cho bóp sắp xài bà miễn chùm chìa bà rốt bì rương đầm ná khô xa ná nâng đầm ná ká bà xa ná thà ọt lọ cư nhạc nâng tê chì chun tò chật vì phục xong tớt đo nhầm khơi cư miên tiếng ọt tớt đo chung cắt mọt nhọc rồi hốt tớt đo khá nông đầm bòn nỉ sát chứ rư rộp cả lô bì nê kò miên nâng ọt nâng mùi chân bì chìa bà rốt cư đăng tiếng ọt tàm nhạc bà miễn mùi tiền nơi thằng ấy bóng nó bắt đầu nhưng khi anh ta ca nghe là bóng ca giả lại bóng nó nâng ca nghe bình dụng và chia bó rốt nâng ca mơ bình chí chú mua nhưng khi anh ta môn trầy ca giả lại bóng nó rồi vô lạc tràn dô chất tục đại tràn nâng dô chất tục đại chun và chia bó rốt đôi mình mơ bó xâm bó lửa dụ bài thế cứ chun tư bình dụng tăng pi bình chí chú mua để bắt nơi lưu khá đá khiến nên chỉnh chèng nơi ca giả lại bỏ chân áo hai bà nơi khá nông ca giả lại mùi ọt khớnh môn trây ca giả lại bỏ chân áo nữa chún bà chìa bố rốt xa mấy nâng ạ tờ mơ nơi cái lãnh xe anh tiết cứ chui thằng ọ hai
hay xe va nâng ạ, cứ xe va đó là o nát đây mình ai chắp tu ô đậm ná, mình trai cơ cho bò thì cua tại cao trở xá đã để xe va nế chia xe va chun và chia bò rốt bóc cho nó tu tư tầm đoàn. Mùi tiền, để nhóm lước ẩm phí phép lo và xa rồi bò, mình trai cơ cho bò, cứ nơi bê để cả bóc cho nó cứ có riêng chom thật tạm phong, phố nhóm xứng kết khớn, mình trai cho lại bóc cho nó rồi bò dương ní, có thư khách khóc phong để chỉ ca này nôm rồi bọc cô cho bọn nạ chiến nè. Xong bây giờ đã tóc ao ý nạ dân kết ca cả nạ bạc nạ nghe cả nạ bạc nạ dân kết ca ông ca xong mà cung chiến ổn rạ chiến cứ khót riêng ở trâu nâng plong để chỉ ca này nôm rồi bọc cô cho bọn nạ chiến tiền. Nhưng khi bây giờ nè từng đã thông từng đã xây từng ổ rồi cứ thưa rằng mắt chặt một phần hai phút đó là tập hiếp bác chùm ho chiến đồng lá phiếp chùm lãnh ích nhầm trong bác vùng cho phát đo sàn dụ bài bổ miên từ đó khả nạp bạc dụ bài để mân khá là hán để cho bà căn tha đầm ná cá bọn chân áo tầm lá phía nâng cư phù đây cứ bộ ui bộ dương thư nơi xà lá riêng bà rư có xà lá cho tiến nằm bọn nà nó cứ chùm hò mư khơi nhận ọc nè cung nì dây tha phát nạc nghe khả nạp bạc nạng kết ca xông bây tập bị chia phô rốt xà mánh để trong mư của mư khơi nè mưa khơi nhầm pi ca bật tư mình mưa khơi ca cu viết lực cho nào đây nó dùng miên cái tục sự ngàn cứ khám miên cái lái nga mũi đài khám miên làm lá phiệp đi nâng chùm nói nâng chăng và chạy chung chìa bọt ở bác cùng ai tranh báo nử dấu bài mình xa mọc trăng chùm bố chăn tệ riêng nông chăng chăm dây bị tất phiệp tư tư này này xa mắt tất cách riêp chăm đầm ná ca bọt chăn áo bọt cô chụp bó bì mình trai nạ chiết rồi hốt ở đó mình trai nạ mùa tháng cứ chìa một nạp phiếp đã ổ chả. Nghĩa màu bất tất cả bọc chân áo đài dương mơ khơi anh ta chỉ chùm nốt với chùm miên ruông tầng ạ với chùm miên cứ ạ sài tật nắng xâm mấy nẹ bọc chân áo nẹ mẹ. Bị miên tất tập phiếp khá là dương mình mạnh dây chùm nốt với chùm miên vì chả lời lúc dương ở miên bê riêng rộp thế tại dương dây bị chùm nốt với chùm miên khá là bần đài chùm nốt với chùm miên này cứ chìa rương to khá luôn bọc xâm mấy mà chả chân áo. Miên bố rốt khá là gọt tờ bọc chân áo gọt phát lịch dơ à tạ dịnh nằm bàn gọt gọt tờ lê cốt bọc gọt nâng đôi chân ấy còn vạc hạt đi mình men chưa cầm hóa rồi bọc gọt cho bọc đi nơi bê để gọt căn nà cả đá bàn bò rồi miên rưu gọt cả đá lê cốt để gọt gọt tra nâng đấy tư ai mình thấy ca giả lại bọc chân áo bọc dưới cứ một tay cài lấy bao nhiêu nào vào dương châu lực cú ca mắt chặt này cú ca chớp mắt mình ăn nhàn ở chợ đại khát bởi khmien ai xa cục con bằng chẹt ông pi ở tạ sinh nhàn nó bọc luôn chịu bộ côn nà nô hình chứng có thứ từ lóc từ te từ gió tạ nhiên bán với miền tây khá nhẹ bao nhiêu nào nâng ạ ở từ tu qua là chưa cầm học luôn này ta riêng nâng cái nạp bạn nhiều bài nâng ân giữa ô nâng như ca phải trang để khmien sổ phép vịn sai cho buồn nà ca bao nhiêu cho bà căn cơ cho bó xong xong đó mấy con mình kết tha buộc côn nè nâng ọt bầm pinh cái tạp cái luôn là bàn cực trong chỗ đổi bà gọt miên nè khá lô là nâng mùi xua tha bà khá tạ nhìn bàn bà cơ cho bó ạ nhà để bó xong xong cho bà đây bà miên nè khá lá do tạ nhìn bàn màu bàn tay rồi chung mùa ọt khởi mình trái ca giả lấy điệp trong ca bó xong xong chun mơ cực tì cả lại ọt miên gót xua tiết miền lấy câu tế ọt miền kể đánh xua tiết ca đầy mọc tiếng tốt chung mua miền màn mọc tiếng tốt tế ọt bà xua tha tần nâng chìa cầm hông nè nà khá luôn dương chì bố rọt mà nẹ nữa căn ta tạ sự nhiên là ban mùi ở kì đồ vô lưng khá luôn ai ọc là mau chốt bà chìa bố rọt được tay tiết kịch mạch tần nâng hai ban kì prap ở rôm khơi tế tư cái lấy mùi tiết này chết nâng cái lô miền chung mua nè nâng bọn đáy xua than nâng chìa cầm hông nè nà dương chìa mà chá chá nào chọc đa tu luôn ai chìa mà chá bật tê hay chơi cho ô tăng chậm nói nâng rương ấy dương mình hiên bật tô bật côn lập hiệp nâng mấy tư bật tô sợ tha ban rứ có ông hợp hiệp nà để gây khom thử càng nghĩa tớ nói nâng đầy cái nạp bạp trang nâng nhạc kết cáp xe chết cú ai hiệp sợ chở đất đo nhạc khom thử cá nâng cú ai chắc thân nạ từ chấm buôn nhạc chơi cho ô đài nông niêm chìa mà chá chá nào miên đương tràn xanh tiên
chúng cá cọt miền tạ diện bán cọt bán tiền toát cả cho chung bộ bạc chân hòa thái tại cọt lịch tình nâng dừng ai dỗ khơi phần đáy về thời trình ái bế pram tạ đọng này tì nhưng khơi anh ta ca giả lấy mình trái ca giả lấy rịp trong ca bạc chân hòa cọt chun thơ mưa hốt đọc khơi bỏ ọt khơi nhé cọt bẻ ta thơ mưa nơi ca giả lấy lịch bệnh tích hệ lâu miền này nâng lất tập hóa rau khơi phần đáy ọt bán ọc côn dùm bố ca nghe kê thế nè và lấy thập chiệp prot nó bán ốc cốt nhỉ ông ca đặt tay tiếc đành kết ca luôn đang nạp bạc đang được ngon nhỉ và mất công nói tầm lại được cái không hồ ơi và lâu đi co sông pi vi liệt sập rạ sấn ba bên to bị bàn sầm rạ ông bàn mình nick chụp bát co nâng bắt đầu sầm nuôi chỉ bên to chun lục bên đất chấm phao bồn ba trăng chấm nọ dĩ nhiên khơi thay chi chấm nọ muối đài cần nạp bạc phải trắng cứ cái kênh chấm đánh từ lưới chấm nọ nặng mà nếu biết đài bong bồn phải chia bờ rạn lục plek pleang đối cả này lục đất miền bờ xa vì bong bồn phải chia bờ rạn đài lục plek nè ở tạ sinh nhà nạp bán nhưng chấm nếu biết đài dương plek ở tạ sinh nhà nạp bán rứ có dương bùng miền ai cả xa na muối đài bình chạm ông pia tạ sinh nhà bỏ dương luôn vì lúc cứ thà cô cho bỏ cứ mình ăn nhà thì chứng chấm nói đi coi chưa chấm nói mũi để vừa áo cái nạp bạc phải chẳng đến cứ thà tiên chấm đành đào cháo bạc can thà cô cho bó bạc can búa hay mình trăm tại bắt đắng tới lùng đần rồi hốt từ đó tu này ti rồi bao sự mặt được cái từ tiền đại dương khơi thà sự mặt được cái cứ bữa tam cho bát thà ai miên sức nâu của bài sự thà ní đến chấm ngài pi đập trăm mái tới mà rồi mái rồi còn mà rồi mài chiên tỉnh tuổi tam chạ sài bà tam chạ sài chứng cả này ní đôi chỉ cả này nâu đồng bằng môi bà nếu khả nông khai đôi chìa khả nông khai xìm riêng bà dư khuyên thật cái nạp bạc phải chẳng cái tháp bàn thư ca phát đăng nó tự đo cô cho bò nâng cứ tẹo tôn tự nâng sầm mặt được cách đài nếu khả nông bạc được viên bò chân nót chờ lo chờ ngay pi mà rồi mát tàu đập ra mạng nâng tha chỉ ca cầm riêng cầm hành tự bình nhưng chúng ta đi ta lùng đất miền cả ấy đầm miền ở với đầm bầy phải chạy chùn tự đo ở lục đài cầm bông hợp hòn chờ lõm đôi chìa cái nạp bạc phải chẳng nâng mà xem sang dây nhẹ đây vậy nó cứ mình được khôi bà tin mỗi chúng ta khôi hưởng ấy chia pro thời trăm mấy bạn trong hiện thời này đang khôi rứa cọc crom đang khôi rứa ong ca đang khôi rứa bột cô đang tôi chờ đợi tin mỗi bà sân chia cọt đăng thả sớm mắt tới cây đã xa son dịch sóc chờ bỏ ti tăng khóc cho bà cầm nót thì họ thờ con đã xa son dịch sóc thờ nữ khiệt ngay bị cái loại bớt nó đập ram mai từ 150 để cho bắp chạy bà sân phụ quạt đắng tha khóc cô cả cho má mấy quạt mình bắt đắng riêng nước mũi mấy có quạt từ sai tai lại tam là vô nó cứ quạt trong bồng plain cả bớt nó từ bên thế bà sân chỉ quạt miên sắc trở trở phìp không khốn trong ao cá ăn nó vót cho bắp bớt nó មានប្រសិទ្ធភាពសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋសម្រាប់គ្រប់នានានយោបាយគាត់ដាក់ពាក្យបណ្ដឹងទៅអានេះបើសិនជាគាត់សុចរិតឥឡូវនិយាយពីអ្វីដែលខ្ញុំឃើញវិញយើងបានចុះគ្រប់កន្លែងណាយើងពិនិត្យមើលណាបើនិយាយពីនគរបាលកងរាជអាវុធហត្ថដែលមានកាតព្វកិច្ចត្រូវមកឈរការពារសន្តិសុខនៅបរិវេណបោះឆ្នោតនោះគ្នាឈរនៅលបងសាលាបាទហើយបងប្អូនដឹងហើយលបងសាលាឆ្ងាយពីសាលាប៉ុណ្ណាហើយគ្នាមិននឹងមកក្បែរផងបើវាទៅតាមទំហំនៃបរិវេណទៀតកន្លែងខ្លះតូចអញ្ចឹងយើងមើលទៅខាមើលទៅនេះក៏តែមិនមែននៅគៀកកន្លែងការយ៉ាឡៃបោះឆ្នោតទេកម្លៀតមានបោះគេត្រឹមត្រូវណាហើយខ្ញុំអត់ទាំងឃើញមានថាបងប្អូននគរបាលយើងចុះមកគៀកមួយវិជាប្រត់អត់មានទេគ្មានទេមកបាទអត់មានទេយើងមើលគ្រប់ច្រកយើងមើលទាំងអស់ផ្ទុយទៅវិញអ្នកអង្កេតការគណៈបកមានអ្នកអង្កេតការផ្លូវការមានផ្លាកកោយបបកាតផ្ដល់ជូនអង្គុយនៅកន្លែងដែលកាយឡ័យរៀបចំការបោះឆ្នោតរៀបចំទុកហើយក៏មាននិន្នាការគណៈបកគេដើរតួជាអ្នកអង្កេតការក្រៅផ្លូវការហ្នឹងគឺនៅគៀកហើយមានពេលខ្លះនៅពេលរស់ស្លឹកឆ្នោតលូកមាត់លូកសំដីផងនិយាយអស់ទៅចុះមិនដែលយើងមិនចាត់ថ្នាក់អីទេគេពួកគាត់នឹងគៀកគៀកហ្នឹងគ្រប់ចម្រោះនិន្នាការគ្មានប្រធានភូមិណាមកឈរនៅក្បែរហ្នឹងទេបាទគ្មានមេឃុំណាណែទេ
ai kiện kia nó không bắt được về nó hơi ngay pi ca giờ lái anh nó xích kia mà po rót ở tây tiệt bán là dừng mấy cái từ dọc phía chia sẻ tây cho mũi mê phum mê khum mà mấy cái đó thằng nào cõi đó nặng chu chiết chăng và nè ai miền nên thì ca nhiều bái còn nằm ấp chia về thiên phum thiên khum tại phải chia po rót nè bao nhiêu score đắng nữa nè ai nên mót phía nó mền mót phía sờ lá riết này mót phía cái tụp bao nhiêu mấy này thử bản hay càng phải trang thiết nhung khơi đại dương trong mình chỉ yên chỉ ngon thế, bữa việc miền ở tỉnh Pula na mà bằng không chăn đẹp chia phật thế, hai nhóm khơi, bây chia phật mà nẹm nẹm đâu bao nhiêu đôi ăn miền Tây phổi phẳng, có đôi sát sai đôi score khnề, ru ri đẹp đẹp từng ao khnề, hai chồ chồ từ hai ăn miền Kla chạy phẳng sẽ chồ tới cái chạy từ tam nhị thế hai từ cái tụt sừng ngắt phải đôi ăn miền khơi nho từ tao ấy phơi ấy phẳng, trước mặt ta việc ăn miền ấy từng ao hai bảy gia ca này nè. Đại chúng cứ khuyên tha mình không bị bạc giả cả nơi bản đà bản tế chuyên lươn nơi ở rộp nơi đại chúng khuyên bây giờ lúc bản đất miên bản xa trong trường đội nhất trong trăm bàn tất tập hiếp rồi bỏ lụ cùng quòm để chỉ bản thiên sẽ đầy tì cái nạ bạc xóm ràng xì nâng nơi bây giờ quạt trôl từ khu nông bản tục bỏ chân nào hay chanh màu vĩnh quạt thu vụ bọt xâm phía mùi quạt tha tùm nào cả bỏ chân nào nâng khuyên tha ai cái tuổi giàu bản để còn trong này dây thà miền này tệ vị thi này cà riệp chòm nó cứ trầm trâu lọ con tay mà sẽ tu cào ấy màu nếu bây để còn tận đầu tết tận đầu tì sạ cá còn bàn bạc cá bạc nè xa bò đồng miền mùi tiến cứ khóc trâu cái này bà hai chị mà mong bà nàng đế còn thà đầm nà cà bò chân nào nó cứ miền cà bằng khăn bằng khom mình đầm là phiếp chị đào hay bự tâm sục kha với nơi rì thì đi phnom penh đi về để quạt trôi được bỏ chân áo hay chênh màu với quạt thả cả bỏ chân áo không miền đầm là phiền cứ chia côn cả nạ bạ mũi đài cái hào thật đài praticam cho mũi đừng cả bỏ chân áo nắng muôn kể con tai quạt mình ban mình chạ thật tá để không miền đầm là phiền nó không miền đầm là phiền tận nà nè đi cứ chia chấm nội mũi chứng chung với cùng đất plato bài mình chỉ ba loa rồi bác đã bạ phải trang những lúc mình định dồi dào mạch bạc buộc quạt ní rê từ tám à róm bọc quạt thà quạt ạch chứ nhé ô đừng quạt thà lọ nà xếp đo miên nhà na bắt đo po rồi miên mau thà dương phai mình chứ nhé tế quạt đồ phliêm hồ vị thị tục khi chắp bàn mùi và sơ mình nơi sọc chủ nơi khôn mùi bề đại bẹ pon nâng bong sợi mẹ từ bọt chân áo cọt miền ở miền tạ nhìn bán đại cọt miền ai cả xa chú bạc lùa miền nấy bả mình tây cái nạn tạ nâng mình nhận kết ca phơi ca đây màu mưa mà ấy chân từ hơi chung kết tha ca giả lấy bọt chân áo mình tây ca giả lấy bọt chân áo đó là tập hiệp ai nhẹ khéo phơi ca đang chờ nè nếu bà sau cái đánh chân nhỉ cứ đánh nhà nát đánh nhỉ mình trây cho nạn bạn ấy mò nhè nhái nhỉ bà móc cái bài kia nè mà mưa từng ai cả sai hay cái nạn bạn sáng ấy mạnh trong giấy xong thôi tại mình trây bóc cho nó những đó là tập hiệp nè xu tham mấy giờ lâu từ tôi cho bạn tôi cho bạn tại nạn đang đa tới nhà ngay tham ấy thì tới chậm mạnh má chậm dừng chân lên tập hóa chậm dừng xài rồi mình giấy bịa năng à chúng score từng cái lại tiền trong cuộc bán sơ su kia nè nâng chân là ná su nẹp xe ở đây cái lưới ta bỏ nặng bạc chàng hay dân kết mới một trái rốt á khi nia sốc chất bắt đón lớp tập hiếp tử lý nè đập bây ai viên rồi luôn của mọi miền ba nhà hà bà hay nè nghiêng kết ca cái nặng bạc nực nông nâng ắt to mọt mà mát á hay rương ấy nè nâng khéo phơi ca mới tập to mọt kỳ bàn hay bà tam thom đá sản thức hay tự đánh chết nha hay tự ai đăng miền tô tiết ạ hay bởi nơi dấu kế miền tô hay tại khám ai dương áp xe xe nên nè hay mình trái phía nạc nghiệp bạc nơi khăn ông nâng ớt miền thạc khó thả thở khi nếp bằng giấy tư mình trái ca giả lại bó chân áp bằng hai anh tưởng ớt khi miền lẹ thì bộ ưu ba ực xong mưu ai cả xa bằng hai anh ơi tưởng ớt thở tiết vì ớt mà hả ớt cha hay nâng vì mình đai là nạ ai cả chân bộ cô là ai cả chân mà lụ loan sản thức kết rốt thế bà chắc bạn này thả miền cả lấy nào bằng khẩn không thế hay bộ mê này vũ bay từng ót nâng quạt vơ là tam ta à rầm thì bà sân đưa sâu ta dướng đưa ọt xuống đấy là nâng quạt tránh bị ọt xuống bà ấy dướng đưa xuống lại quạt tránh bị xuống hời chẳng hai bàn cầm giật khác luôn là hồn mà đó
สังคมแต่งอย่างยิ้มท่ากอดหนึ่งไอ้บานเลยแต่พ่อหล่อภาษานะบ่าดำมือแต่อัดสูงแต่เหี้ยงจูนหมอดจังเตอร์ให้ข้างคณะปะซ้ำซีกจังได้บังจังปีนิดมือไม่คำดังเนี่ยนอมเปียกคณะปะซ้ำซีโคจะยังเผอเปียกนั่งไอ้ไปดังยังไปดังเจ้าคณะปะซ้ำซีดักเปียกมันดังเตอร์โกโจบอตามราชนาวีปอนประมาณเนี่ยให้เฮียนยัยท่ามีเปียกมันดังชราหนอดอสไรคือพูดถึงอ่ะการเปิดเตอร์การได้โฆษณาบอชนาวีมีเปียกแจงตือขณีคลาเหมือนอัดเต้แต่เหมือนแม้แต่คณะปะช่างมวยคณะปะเจี๊ยจนในสมไปคณะปะซ้ำซีจมูกคณะปะกำสขาก็ตกขณีตามไปโกรว์ดังในน้าในมุกซาโอรังเออยังจับบ้านถึงอ่ะยังเหมือนจังท่ากำสขาเข้าได้วันได้ตามการเดี๋ยวยังสื่อการนั้นกำสขามาเข้าเมาจำเป็นเดี๋ยวเมาซ้ำซีโฆษณาแต่กอดเมาปรุงคานเกส่งเก็บไปยีดำตีดำตีโหดอมันผมโคโอปลายไปทางส่งสีทาเวงผู้กัดส่งเข้าเมาให้กันไม่เข้าเจกิบ่เจกันนักป่าเจจิ้นเจทางกันนักป่าสีไปจุยอ่อแต่เจจ้อมกันนักป่าส่งสีได้กับปุ้งแต่โฆษณาเติมมุกเมียนไอ้เลี้ยงขี้เนี่ยไม่เข้าตัวไม่เข้าบ่จังปัญไตตุ่มนัวคลายกับนึกเปลี่ยนสมัยขี้เนี้ยเติมบานสมรอบสมรู้นักไอ้ขนาดเซ็กนั่งตะมองบ่โดยเรื่องในกระปุกเอาได้คณะปะกรรมสักฮะไอ้นะเจ้าประกันทางคณะปะเจจุนทวีโฆษณาดึงตามขอยรุมค้านกูเข้าตัวมองอ่ะนะครูนไอ้บางมุกเก้กำมุนบางช่างไงครูนไอ้เงี้ยชกเงี้ยชกยูยูกินในปีขอยยิ่งจัดด้าบ่าให้ดับปีครูนไอ้ชกมาเกี่ยชกบ่มาเกี่ยชกเมื่อเกี่ยบอกก็กันกบาครูนไอ้ยังคิดว่าเอาวิสัชจะรัดตึงออกเหนียวมั้งบ่บ่อันเนี้ยมุกชบบ่ฮ้อยอันเนี้ยขอยบ่กันกบาลก้าได้บ่ก็บ่กันกบาลទៅហឹងសាយគ្នាឈប់តាមដល់គ្នាឈប់តាមទៅថាក្បួនឃោសនាគណៈបព្វជិជនគឺអីរំខានតាមដានវាអត់ត្រូវបាទដែលខ្ញុំបានលើកមកសារហើយតែខ្ញុំទាញវិញថ្ងៃបោះឆ្នោតអញ្ចឹងគឺមានបណ្ដឹងមានទំនាស់មិនអត់ទេប៉ុន្តែទំនាស់ហ្នឹងបានដោះស្រាយសឹងតែ 75% ទៅ 80%រួចរាល់ផ្សះផ្សានៅឯសាច់រួចហើយកន្លែងខ្លះបានធ្លាក់មកពេកហើយនៅសល់បើតាមខ្ញុំដឹងស្ថិតិលើកាលនៅសល់តែ3 4ប៉ណ្ដឹងនៅណិចហ្នឹងបាទហើយមិនក៏គណៈបកសំស៊ីថាមានប៉ណ្ដឹងច្រើនដល់ស្រាយបើភាគីផ្ទាល់ដែលដឹកនាំក្បួនឬក៏អ្នកស្អីស្អីដល់ស្រាយអស់ហើយហ្នឹងពួកគាត់នេះមិនដឹងចំណៅទៅណាពួកយើងទៅដល់ផ្ទាល់ឥឡូវងាកមករឿងថ្ងៃបោះឆ្នោតតមកទៀតប្រជាពលរដ្ឋអត់មានការភ័យខ្លាចហើយមិនមែនគ្មានការភ័យខ្លាចទេមានលក្ខណៈដូចជាស្គាល់គ្នាយ៉ាងរលូនពីព្រោះនៅឃុំកាយឡៃហ្នឹងនឹងឃុំហ្នឹងក្នុងមួយឃុំហ្នឹងមាន4 10 4 5កាយឡៃ4 10កាយឡៃអញ្ចឹងគេស្គាល់គ្នាទាំងអស់ហ្នឹងបាទដូច្នេះល្អកលើសនេះល្អណាស់ដូចគ្មានរឿងគ្មានរាវផងសូម្បីតែពេលរាប់ស្លឹកឆ្នោតខ្ញុំនិយាយឲ្យអស់លំអិតព្រោះខ្ញុំឈោចនឹងឲ្យផ្លាស់ពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយទៀតនៅពេលដែល10ម៉ោងត្រូវបិទភ្លាមហើយមន្ត្រីប្រធានការិយាល័យបោះឆ្នោតណាគេប្រកាសប្រាប់មិនមែនប្រកាសតែប្រាប់ក្នុងបន្ទប់ទេតែកន្ទប់ហ្នឹងសាប់បើកអួយទាំងអស់គេមកឈរប្រាប់ដល់អ្នកនៅឆោងក្រៅទៀតថាយើងបិទហើយហើយឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមរៀបចំស្លឹកឆ្នោតមកប្រមូលខ្ចប់វិជ្ជាប្រមូលដាក់ធួតធួតរាប់ស្លឹកឆ្នោតហ្នឹងហើយបានយើងចាប់ផ្ដើមរាប់បានគណៈបកគ្នាប្រាប់ទាំងអស់និយាយអស់ហើយពេលដែលចាក់ហ្នឹងបង្ហាញអូទាំងលេខកូដបង្ហាញចាក់ទាំងអស់ក្រាលកទេលក្រាលអីពួកដាក់លើតុខ្លាចវាធ្លាក់ពួកពេលហ្នឹងមេខ្ចល់អញ្ចឹងសុកចិត្តបិទប្រអួចកន្លែងណាដែលទឹះខ្ចល់មកកន្លែងបើកទាំងអស់ហើយមនុស្សមកគៀកនឹងមើលឃើញទាំងអស់បាទណាមានអ្នកខ្លះនិយាយខាងអ្នកបព្វឆាំងចង់ខឹងមន្ត្រីយើងឈរមន្ត្រីរាប់ស្លឹកឆ្នោតហ្នឹងឈរអង្គនេះអង្គុយដំកង់ជុំវិញកន្លែងស្លឹកឆ្នោតហ្នឹងចង់ខឹងថាបាំងចុះប្រឡោះកកោបើមិនឲ្យគ្នានៅឈរជាប់នឹងមិនកើតហើយខ្លួនឯងគៀកមើលឃើញច្រកទាំងអស់ប៉ុន្តែគេសុកចិត្តស្រមូលងាកខ្នងឲ្យឃើញទៀតណោះបើអស់ប៉ុណ្ណឹងហើយខ្ញុំថាអស់ហើយគ្មានទៅប្រទេសណាអាមេរិកក៏ដោយអាបារាំងក៏ដោយអាលម៉ង់ក៏ដោយគ្មានអាណាធ្វើដល់ថ្នាក់ស្រមូលអលិអលក់តាមមនុស្សចឹងទេមានអាណាគេធ្វើចឹងទេមានគេដេញចេញនេះគេធ្វើអស់ប៉ុណ្ណឹងហើយដល់រាប់មកសន្លឹករាប់ចឹងហើយណាប្រវល់គ្នាប្រវល់ទៅទៀតវាអស់ហើយបើនិយាយទៅគ្នាមន្ត្រីស៊ីឈ្នួលឲ្យរៀសហ្នឹងវាហួសពេកទៅហើយបវលហើយបានគូសមានអ្នកគូសទៀតវាអស់ហើយដូច្នេះគ្មានកន្លែងណាមួយដែលចំទោះឲ្យភ្នាក់ងារគណៈបកផ្លូវការ
อดได้อดมีจมตัวที่รอพายกู้รอพายกู้ให้ไปได้รับชอบพายโบกสลบลางวิ่งไอ้กับเพียงงอคณีให้สิเงยตึงอ้อให้หมดบัดโดยฉะนั้นยมขึ้นตำลาเพียบนุ่มมาฮะอ้อจ้าช่วงทำเหมือนดอกถนัดตำลาเพียบโดยเชี่ยปึงเหรอเรียนนุ่งเดือบหูเปย์ใช่ช่วงได้เคยมีเตี้ยเจอตายนาตือปึงเหรอเรียนดอกถนัดนั่งที่บอกหูให้ปึงเหรอนั่งยมทำหูให้คู่ด่านนัดคณีเดือบวิ่งเราขณะปะช่างให้องค์การกล้าเตือนใจว่าอัตราที่อัตราหรือมั้งบ่าเอเลวดีก็สมปีวิเลียสประสันบ่าบรรทออปิบาลสมระอัมบันมินิชบาทก็นึ่งปอดสมนุยจีบรรทอจูนลูกบันดชมพอบรุนบ่าแล้วจึงเงี้ยมามือลัตตพอได้ขณะปะไปจีจนตัวบานเป็นแบบดองบางจิตตู้เต้ายังเคยทาจีปปีนี้หรือบอกขณะปะไปจีจนรถเดาโฆษณาในกาโฆษณาโรคสมเด็จชนาวนั่นคือขณะปะไปจีจนเหมือนบานปราอภิษาขนมกาวิปหาแต่เลยขณะปะโดดเดี่ยวให้จีปิเสถนาดักน้อมหรือบอกขณะปะไปจีจนยังเคยทาโลกอดเมียนเจงแต่โฆษณาโดยขณะปะเซนเซนเดียบางขณะปะสามแรงซีส่งไปเดลุกซ้อมแรงซีเดลกราวไปเตี้ยก็คอมปรังทอดสำเร็จปมปองสำเร็จโยมาจะตามเมโครผอกได้ให้เบอร์กำสุขาไว้สไลด์หลังลำบุกปงก่อหายจีกีได้สตมีคุมทมลบ่าให้ยังเคยทาตีบมพอดลัตตพอลเจาะสดายคือโดยลุงดัดจีบหายคือขณะปะประชังนั้นตัวบานกรมปรึกษาคมสังกัดใต้ตัวบมพอดบ่เปรียบเทียบเมาขณะปะปิจิจนให้เบิ่งยื่นในเยี่ยมปีรัตพอลบอกกรรมสุขานั้นบ่เปรียบเทียบแต่นังสามแรงสี่นั้นก็เป็นขาเบียดแต่ตัวสมบัติน่าได้ปัญไตกอดผู้กายเจปัญไตรัตพอลไปบานแต่ตัวเดียวจึงจุ่มเป็นรัตพอลได้ไปเชี่ยวปรัดพระบาลศิษย์ได้ตกจัดนังความโตรมาเลยขณะปะปิจิจนนี้ลูกบุตรโยลเคยยังไม่ได้ตั้งบ่าบ่าได้ชมมาไปเชี่ยยังการบอชนาวการโชว์รูมบอชเชียร์ปรวัติการตัดตู้คัตเตอร์บอสถาบันเมียนสมัติก็คือหล่ออ้อประสาเชียงเอาไว้ไว้ถึงอ่ะบ่าแต่ปีมวยนิติกาแต่มวยนิติกาหล่อการหล่อเตอร์หล่อเตอร์หล่อเราถนัดหนึ่งจุ่มเลี้ยงเราหดเราโยชัดยกยลพอดอลเลตเพียบจูนเอาไปเชียร์ปรวัติอ่อยบานเคยตัดตู้เยอะถึงอ่ะเนี่ยดำไปเชียร์เวียงการจอดประกันอัดประหยัดปีจุนตัวจริญมาจำนวนบ่าจังการนาเรียบละอ่อนจังอ่ะลัตตพอลได้เชียร์ตัวเล็กก็เชียร์ลัตตพอลดอลอ่อได้การเจงปีกาบอชนาวดอยเสรียุติทอตรมตรึดำลาเพียบปิดประกอบบ่าบ่าเส้นการเรียบจอมมันละอ่อลัตตพอลยังปีบะหนึ่งอูดอ่างบ่านะบรรดาการเรียบจอมนี่ละอ่อนะดอนจังลัตตพอลได้บานเตยขณะปะในมวยหนุ่มมวยคือเชียร์ลัตตพอลบริสัทโดยฉะนั้นยังปีนัดให้ไอ้บ้านเชียร์คณะปะปิจิจนกัมพูชีตัดตู้บ้านเชียร์จุ่มเนี่ยชรานมหาเลือดลบยมบรรทาเติมชรานเลือดลบไปชรานมหาเลือดลบนี่ผิวมีไฮพอลเชิดแต่ยมชอบหนึ่งไฮพอลในการติดจอมโดยสายยุติทวสันปูคณะปะปิช้างกอดในปีแต่เคยจันทร์แบบปีโคสนาสัตว์ชนะให้ดูกรรมสิกาหรือไม่หรือเหมาะนั่งกอดชนะได้เสร็จผมเรียนขยมเรียนเนาะตะเกียชนะฮะแต่ยมตาเต้ไอ้ตาบานบอร์ดซับซันอ่ะแล้วดอกเป้กาบอชนาทกาเจนเจนอยู่เลยตะพอลยังเคยเนี่ยบันเนี่ยไอ้อัดมีนปะดิไซต์ตำนาการีบจอมบอชนาทเนี่ยไอ้ก็เตรกลมปะดิไซต์อัมพีเลตตาพอลได้ปีพัวเลตตาพอลวิการเจนปีการีบจอมหนึ่งการประกาศวิ่งบ่าจบบันวิการมาปีบอร์ดซับหายไม่ก็เนี่ยมันเดือดตัวเยอะชันเตะนั่นคือชันเตะบอร์ดซับจำตีเตี้ยยมจะมูลไฮได้มังขณะปะประชังปราเจยภายไฮไอ้มังขณะปะประชจนกันมีนจำนวนเคลียดง่ายทวีตบัตรขณะปะซ้อมซีมันลำดับเลขปีปันใต้ระเวียงเนี่ยเลขปีหนึ่งเนี่ยเลขมวยนั่นคือกะโหลกเขาคณีเคลียดคณีนั่นมวยจีปีแต่มวยจีใบบางคนจำเยอะตินในฉบับล้อเนื้อตามคมในมวยมวยนั่งชมอตตอนยัยไข่ในมวยในมวยยัยจะคมในมวยในมวยเขาคณีมวยจีปีตึมวยจีใบบ่าให้จนนั่งอ่ะยังถ้าเกิดท่าเข็งวีปัญญาในโยบายหนึ่งสมัติเพียบโยบายบอกขณะปะทิดังบ่า
hai bậc thiếp từ mạch từ tả lấy thạch thiếp chủ mũi cái nạp bạm chế chôn khi ở lâu bậc trang nâng ở ấp miền sập hẹp biển chay mũi cái nạp bạm chế chôn lấy tục cái nạp bạm chế chôn ở lại sân là tập hợp thiếp từ bậc trang pi nâng đã khơi nhá sống bay tập khô sna hay khô khnia à già gì cái tí nữa họ hay cái nạp bạm chế chôn ở thế nào ở thì dây bắt cái nạp bạm na mũi đấy khô sna tả lấy dừng cùng dây cái nạp bạm chế chôn thiếp cho đọ mà để lại sân chẳng gì thiếp chầm dừng bỏ sẻ ai dây cái nạp bạm bậc trang nè dùng dấu bị kiên chiang dùng đạn ti phư mơ tương ngọc niềm mơ xong mình si cầm giật kha lấy pi lấy bay cọc liệt cái niềm mình đây đây bà chân mình cầm giật kha bạ giải ca bọc nào đại tới thà xong mình được tua cho bán ấy ràng si chân này dùng phê phù pi nạ nó sẽ thử cái niềm ấy nó nè nóm niềm bà cây chân nó mấy con nóm cái niềm bạ đi sai tà hướng là tập hoa bọc nạ bạ dưới chân cầm chìa bà còn là rửa viên ta cầm giật kha nơi ràng si có bị liệt như ngài đây ăn lấy bậc luôn anh còn má bạn để sai mình tự do là tập hợp chân này bao xong xì mòn đấy cô hướng ấy chân này nhom chờn mấy à nếu mà bị thở chắc mang tháp bụi con này mình men đi cứ chia nửa vô bay ạ sao mặt tập hiệp ở lấy trong chùa hai ấy ban chia cái nặng bạn chỉ chân bàn tràn cái nặng bạn chỉ chân bàn tràn ti mùi càng nghe nị vô bài mua là than bao cái nắp bạm chế chôn khăng, trong nị dây nấy sầm mép chia xa đo cái nắp bạm sang liền sâu thêm nhiều bài phong, mẹ nị dây hôm nay từ xa cái nắp bạm chế chôn thế, nị dây ông pika bứt bao cái nắp bạm chế chôn là mấy ở cái nắp bạm tây tiết liền sâu tạm, càng nghiên vô bài rứa coi dân hai là chi phim vô bài là bao cái nắp bạm chế chôn nơi thắt mua là than khăng, khăng còn ấy, ấp miên thắt nặng lơ na mau chia thế, dương bàn chốt mưa được à. Nơi bạc khung, tầm nẹm nó to cho mùi bạc sá đọc được bạc khán cứ kia riêng trong đòi sổ chăn tẹo bọc kê khá nông kích can dụ bài bọc cút bọc chơi này mùi thàn thân miên thân nặng được nó mạng chiên nào màu bọc chia đi xong bây tờ kê riêng lập biếp khô sá na tam sẵn cắt mùi kê sắc xa ổng pi sẵn cắt bọc kê bàn thư ấy kê sai ổng pi bọc sẵn cắt kê bàn thư ấy cứ trong ban mưa khơi chẳng ạ rứ có khung bọc kê bàn thư ấy khá là hai mình men tại rốt tập ba không bàn thưa ấy thế cứ là hốt đó sự mất thì pha là bắt cái nặng bạc để kê bàn châu rùm chùm này khi nông rốt tập ba chùm môi bị chia phá rốt nó kê bàn thưa ấy khá nó có kê bàn bằng hai phí sự mất thì pha là bắt cái nặng bạc thế nó bà nghĩa mong cái nặng bạc xòm xì nó vô bài vị mà chả ca bài bà này cứ khám miên tê xâm rạp cái nặng bạc xòm xì nó vô bài rứa coi dân hai là chi và phiêm vô bay nở mua là than bọc nặng bạ xàm gì cực miên thế mua hai đấy trong các bạn đằng xua bật thiên bạ không mà ăn miên sệt miên sọ chăn tẹt ấy của mô như thơ thế to sập nặng lơ tầng o hình chứng á vô bay vị mà chỉ can vô bay chơi được tay này na tái có còn bài trên cầm giật hà tiên nắng sờ rô rồi mong miên ra chân na sầm pon thế miên tập đầm nang nơi không nơi sọc แต่นั่งให้มันคือยิงคิงแต่พอแล้วการนาเรียบจอมชีวิตพิมพ์โยบายราชนาสปอนโยบายสาวกลุ่มเลียดแต่พอกับสาวได้โดยซาแต่สมัติพิมพ์ในชีวิตพิมพ์โยบายบอกขณะปั๊บจะจนคลั่งเนื้อไอ้มูลฐานแต่นั่งให้บันยังเคยแต่พอบอกขณะปั๊บจะจนคลั่งเชียงนโยบายมูลฐานบอกขณะปั๊บสามสี่ให้โดยซาแต่นโยบายมูลฐานบอกขณะปั๊บกำสข้ามาห้าสาวบันแบบเคลียร์ใช่ไหมปีขณะปั๊บสามสี่นั่งไอ้โดยฉะนั้นก็จะเรื่องสาวบอกล้วนไอ้มันแม้นจะเรื่องได้กู้ขังในขณะปะเดตีกี่ครั้งเต้จุดนั้นได้กู้ปิจารณาเขายังตีนมวยเตี้ยขณะปะเจจุนกรรมที่โยบายในตามมูลฐานบอกเก๋คือจิตกรรมที่ในโยบายมูลฐานกรรมที่โยบายอภิวัตมูลฐานเจ้าได้ในกลายโชว์จึงไอ้การโฆษณาบอกขณะปะสามสีอัดไม่เคยใหญ่คมเธอไอ้พันน่ะไอ้บักกรรมสักฮาที่จอบมองกรรมสักฮาได้โฆษณาอัดเคยยัยปีพุ่มคมพ้องเคยน่าติเจตังเมคมทมลไอเจรตาปีบาลเจกันนะปะเจจนเจตังนรดามรานนรดเจตังซามังซีเดียร์ไอโอบอชนาทคมหรือการนี่ก็ไปเจกี้หายตัวโยนโยบายไอนะกำหังวันนักเนี่ยครอเนี่ยมีนอันนั้นเมนเหืองพุ่มคมนะตัวโยเรื่องไอนะยวนเฉลียนเปียนไออย่างนะเปนนี่จึงเปนนานาตังอ้อนาและอัลละแต่ไอ้จะเรื่องนั้นตัวให้เธอเหมือนเหมือนเธออยู่บ้านมูลฐานเพราะนั่งแต่นั่งอ่ะได้เธอเอากำสักฮะอะไรอะไรเลาะกันอะไรครั้งคือ
chanh chân áp bạc xong xí của căn là khăn mạch thật thiệp cầm sạch hai cho mươi nạp bạc dưới chân này. Từ nơi đang hai đầy chế bộ rõt mươi khơi mà hai đấy bàn cái nạp bạc sang sau này tình năng. Hai đầu viên cái nạp bạc sang này cái nạp bạc sang khóc khăn để xa pi nâng về miền phiệp sau nâng phiệp khăn khóc khăn tiết. Bà. Ô con lục bình đất bà tám ca bất cứ đuôi lục bình đất miền bạc xa hai tẹt tôn tình năng phiệp sau rồi bỏ cái nạp bạc bạc sang nơi Campuchia. Dương còn tại bình đất mơ nơi rịt thị nịp nông bình. Nơi rịt thị nịp nông bình thì cứ dừng rõ bàn thà chìa mà chạm mình đồ đó thông tàng xe tử cách này dù bài ấy cực bài giang nâng cứ nơi nông bình nâng hài. Đại là bìa nạn môn nó cứ cái nạp bạ xóm ràng xí thu lọp tù bàn bay sân cán. Bà nơi rịt thị nịp nông bình. Hay ai lâu đi cứ dừng khơi nhạc bay sân cán rồi bỏ xóm ràng xí nâng cứ bàn cái nạp bạ về chôn nâng cứ đần đàm càn cặp. Đầu chốt chơi từ tiền. Hay để vừa ở cái đạp bạc xóm ràng xì nâng cứ thăm một nơi ở nạn ý cứ thật khâm biên khung sẵn cắt ấy nâu khôn ông rị thì đi phân bình và to tiền tê. Hay chúng nói đi cứ đòi xa tại phía xoay rồi bỏ xóm ràng xì nâng hái đôi đại lụng đất miền bạc xá. Nhưng kết mơ tại nơi khôn ông phát tây bạc rồi bỏ quạt. Việc bay chơi chùm rịa ta đã ông cái này thư thông, ta đã ông cái này tiên và chia bày ở phía. Chẳng cứ kì lên kết cú ông phí cho là nà này dù bái. Rứ cổ lên kết cú ông phí ở vầy thằng ọ. Hay xóm ràng xí nơi đòi xóm ràng xí. Hay nè nơi khổng sống kết tập bị bởi khám cái này bởi cả bởi chạc cái này. Đại thư vừa áo muốn trái mua là than rồi bọc luôn nâng người ta ọ sẵn khẩm. Khá là đào chánh, khá là có nấu trọng chạm ốt mơ nè. Mà bỏ chân ốt nè. Hay là lâu nít nhạc để chạm ốt cư vừa còn chỉ khơi nháy tha. Mình ai và to chỉ vẫn là dù bái cho mùi nâng xóm ràng xí. Và to là tiệt tiền. Chân chùm nó chanh rồi bỏ. Cả nạ bạc bạc chàng nít cư chỉ chùm nó bối đáy. Cả nạ bạc bạc chàng cua tay. Sắc xa nơi chùm nó xoay rồi bọc luôn phòng đáy. Hay bởi dân là chỉ mân bị chà ra mân sắc xa thế nú. Cư cả nạ bạc bạc chàng ai nâng bọn chọc chỉ vẫn là vô bài thêm một đoạn. Lúc mình đặt ấy lâu đi đòi xa bê về liền nên cứ kịa cật hái và nó xóa là pram này tì tiền. Nhưng chỉ trong cái đó ta lúc mình đặt miền ở với đàm bày chỉ cả bọn phư tự đó chôn rùm chiệt bọn thêm rồi có cả đá rộm tự đó cái nạp bạc bạc trắng mà. Cho nên những trang bạc trẻ chút bọn bọn chìa bọn thầm mai cực nên là cái tu tăng bạc tê. Ở dô tha cả bó chân áo ngày bay mị thụ na bí bón ở bí bó dưới ní cư đồng ná ca đòi sở rấy trầm trơ nâng dứt đi thô. Hồi vị trí tham phố rõ chí mình bèn tha con ta ác áng bí chùm ngái cư dưỡng bán chốt thực tố. Hồi dưỡng khuyên tha đồng ná ca ní bất chìa sở rấy dứt đi thô mến. Đại là bí chìa bó rõt bán pra chân tẹt đòi sở rấy rồi bọc luôn chốt chú mùi nâng sở lập chân áo đòi khám yên ốc bà xạ nà mùi. Ní dương nâng thưa sẽ gây thành ca nơi bê đại dương bị phiệt lầm ất ở bước đà. Bà. Lời này dương còn bằng hai nhằm bị trùm hô đại dương mưa khơi chỉ bắt thom tam dạ cái chọn thủ tu như trên đồng bồn. Tí bì, bọn bộ ôm chìa bọt khám ai cực nâng nửa ca cùng chưa ca khô sna bọc bà bọc nạp bạc bạc trắng rư nẹ dụ bài bạc trắng đại kỳ tha kỳ phở biết là kỳ chào bạc gắn hạt dương đã bỏ chân nào. Xong chùm riêng bọn bộ ôm chìa bà. Nơi bê đại dương dây bì bố rốt mà nẹ miên sức bỏ chân áo cư chì bố rốt đại miên sân chết chìa khám ai. Bà. Kê ọt khó nẹ nâng chì chân chết ấy đi. Tì hoa châm phò vỡ rôn dùn. Vần đại châm phò vỡ rôn miên đàm gầm nào chì dùn. Vần đại châm phò vỡ rôn miên sân chết chìa khám ai bà ai tử lưu chấp bắp sân chết. Đòi xa áp bụng mà nai khám ai rư gò miên cô ca nơi khăn ông nâng. Chẳng dừng thời chạy cái này đã chẳng viên đau cầm nát hay chân chết hay nâng sành chết. Bịa sành chết kia hai tháng bột côn chia sẻ mà chất rồi bóc rọt mùi. Nên đại dương hay bột rọt. Tần năng đảm bây ở nghe dư. Chẳng bị chạy tới lục xong xí, lục giấy mua sổ khua. Bà chắc bắp sành chết khám ai bùm tờ tua sổ sành chết bí á. Lục xong xí chỉ chân bò tê hết à. Vì bố sắp tháng ngày có sinh chết có bà răng. Đại đàm cầm nào ớt khám ai. Lúc xấy mua sục hùa. Đàm cầm nào ớt khám ai. Tại sinh chết có ẩm rích thế nè. Rồi có bỏ tế nhầm đăng cho bà đây. Né. Chẳng ạ. Đôi xa con bầm nách này chắc bắp sinh chết bỏ dưỡng nè. Đại tử tuốt có sinh chết bì ạ.
ban chỉ chun bỏ ra tê đại miên đam của mát khám ai nâng miên sinh chết khám ai cái đấy tạm bất bộ con nâng bàn bỏ trao sinh chết khám ai rồi ta hơi bà nè tấn nâng ấy mấy cái dương mình được tu score của dương phòng mấy cái mình non như trao tha xong đường si mua sọc khu chun bỏ tê tạm bất quát chun bỏ tê phần tay đời xa cho bọc sinh chết từ tu score đối chứ mua sọc khu xong đường si cứ chia bộ rọt khám ai giang nam mình bởi dương ai từ lơ mua sổ khu xong xí miên sinh chiết chỉ khám ái đời xa chấp bạp khám ái từ tua score sinh chiết bí đôi chân này chồng pu rốt mua chùm nuôn đại miên đam gầm nợ chỉ chôn chiết ở vầy gà đói nhưng chân ca na kê miên sinh chiết chỉ khám ái dương tàn sắp bạp sinh chiết thì họ thả ở bốc khám ái bởi bốn bỏ tê âm ở đây bỏ tê đôi chân này dương tàn sắp bạp sinh chiết ở nâng khám ái bà rứ có tiếng mai tiếng ấu bò rửa tê bần tay cao đất nở lửa đầy khám ai nẹ nâng khám ai bà biệt thà nâng kìa hai thật khám ai đòi xoay vào vót đòi mình bạch chô sinh chiết tê nà biệt thà chô sinh chiết lúc ra ta dương ọt bằng pinh lạc khăn nà muối dương chỉ chôn bò rửa tê hái xong chô sinh chiết ai bà chìa bò rốt đại chìa chôn ảnh tao vô vê đại gọt chô sinh chiết ảnh nâng dương bà ai tê lửa cho bạch chô sinh chiết mùi tiết bà quát miên ập bốc rư mà đài dịch khám ai tụi bây quát áp chế khám ai tay dương tam cho bà sinh chết chìm khám ai nâng nè tam dạ chìm mà đài vì chìm ập bốc kì mà chìm khám ai đời sao hiểu vọt hay mùi tiết kì áp chìm khám ai tế ập bốc mà đài bỏ tế tay kì cao này lựa đầy khám ai cho bà sinh chết từ tu sọt là kì khám ai hay hướng ấy bàn tư cho bà căn thạc bỏ tế bỏ chân áo rư gò dương bỏ chân áo bà nhé chúm nói nâng nè tầng ốc này thở bình nứt từ lấy cho bác sinh chết làng vinh bởi nè mân cổ rốt bác sinh chết tế nè xong đường si mua sổ khua bòn vô bài cầm giật hai bà má nè nữa nè nâng đam gầm nát khám ai dừng được tua score bần tay nè nâng lên miên sinh chết khám ai nè mục nè tầng ốc nâng ban sinh chết bà răng khá đây chìa mấy cái đó lia lên sinh chết khám ai nè bần tay nè nè nâng nơi tài chìa bố rốt khám ai đời xa bác sinh chết dừng được tua score bục côn tầng ốc nâng miên sinh chết bì nè anh bóc bong sinh chết khmai hái bàn nè anh chia sinh chết bà răng phần tay sinh chết khmai bắt chập bón từ tua score chân nè anh ai chia sinh chết bà răng đã hai nè anh có chia sinh chết khmai bà nè đôi chân này nè từng ao nâng ban paul để cho bắp sinh chết đôi chân này nè thử group cho bắp sinh chết đấy nè mình men thưa nè vô bay nằm bay vía bà ha kê bà chăng cho bắp đi nè từng ao nâng bà bị chăng cho bắp chốt bà sân chia nè vô bay cái cai lên ai miền sinh chết pi một nhẹ thằng ông nâng sốc chết trao sinh chết khám ai rưu trao sinh chết bà răng rưu trao sinh chết nằm rịch à lưu xa phá nó lắm à lưu xa phá nó lắm một nhẹ thằng ông nâng bà xanh là cam bà chia thư vì sao nạ cam cho bạp sinh chết lúc trao cô ca sinh chết bì ai ai mà nương mà nhẹ rùm thằng châm phòl vừa rốt nâng lúc sao trở rẹ chơ rơ rơ do sinh chết tại mũi bà dương bà khóc chơ rơ sinh chết khám ai bà dương sinh chết bì đấy bà còn tái nè xong đường xì mua dục khu bòn vô bài phẩm mát bọc cầm dục hà mục nhẹ tầng ốc nâng phá nó lại có hiên phá nó lại kì ốc trao sinh chết bà răng ốc trao sinh chết ảm rích căn ở đá thì kì trao sinh chết thơm ai hay bằng phá ôn đôi chân này kì khám yên ọt đông cái tệ xâm panh nhẹ chết thì phần tay kì chô chất tầy dốc dùn liền piên Việt Nam bỏ chân áo có khó khô ngó đầm bây trao thầy dưỡng khám yên tệ xâm panh nhẹ tệ xâm panh nhẹ chết bạn ta nhẹ từng ao hăng tê đại kỳ ao tầm lấy bò tê ao tầm lấy bà răng đại kỳ chia sừng chiết tô bình dị cám nữa ao tầm lấy ẩm rích đại kỳ sừng chiết tô bình dị cám ao cha chân không ai trong lực của nó chiết mạnh tê đôi thằng ấy nữa bò làm bên bị chẹt ha lúc sấy mua sọc khua từ ẩm rích cứ trong thư à cái ca ca tu mỗi cùng ẩm rích chui chúng nuôi vô thiết đó cam chìa cái kết mới ní miên nay tha lúc sấy mua sọc khô không biết tệ xong panh thì nhẹ chiết thế nè bố quát sinh chiết ẩm rết bà sân dương chỉ khăm ai với nha dương kết mới ca xong rồi bà đã chùm núi với ai chơi rua chứ bà tớ nâng chỉ nâng hai bàn tam thòm đá sẵn nàng hai nhẹ từng ốc nâng này nơi cam bị chiết từ tu còn chiết pi nè bàn tay nhẹ từng ốc nâng tu miên sinh chiết pi ẩm rết cái đó cả na cái đó bà răng cái đó hai nâng sinh chiết khăm ai một nhẹ từng ốc nâng mình đại ôi tổng lại sinh chiết khăm ai thì chưa khi ông đâu bà bà xâm ô con đồ mình đặt bà ô con đã hay à là nít khuyên thập bề về lia đầy cam về thị bò dưỡng của bạn một đòn tỷ bình chọn
hay chấm bát có sống thay đo quân sống đại được chân tiêu ai đom được chân tiêu để bàn tam đàn tu sơn à đòi dục chật độc đắc rùm cho mùi nương bị chà ra cho bồi nương nết đi bỏ dương phong đáy để tẹt tôn từ nương bất đi cả nay cả bỏ chân non cầm bực xa không sừng cát để ai lâu đi dương khuyên thật đồng nào cả bỏ chân non nương cái thật bàn mình chọc đòi rủi rò hái hay lật tập hòa có cùng bồng tại bàn tự tu phong đáy chia bần đào phong đáy xâm rập ngày chặt nịp tại mà đòn bàn ai ai lâu đi bị bị liệt bỏ dương bàn đòi đi mình chọc và khi bạn xong ổ cún xong chùm điệp liệp ạ.